Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E faataatiaese Taualumaga o lo o saunoa le sui usufono mo Faasaleleaga 5. Ou te tapa lau Afioga mo le faaauauina o lau saunoaga. Ia, manatu lea ua maea ona tali le sua, paia foi o le Maota i ona itu tetele ma itu taulagi. Ia, maua foi se faasiligamalosi aua le faaauauina o le tatou fonotaga i lenei aso. E momoli foi le faafetai i le Failautusi, le paia o le Matagaluega aua le saunia lelei ma le tausiga o le tatou fono i aso uma. Faafetai. E fia faauma atu lava se faamatalaga e uiga i le taua o lenei poloketi $2 miliona. O le $2 miliona i si ou itumalo, o se tupe tele tele. A faapea e faatele i le 5 ua $10 miliona. Ae a lelei lona faasoaina, e uma mea o le itumalo, e le uma lenei seleni. Ia e le o po Malae i le paia foi o le tatou fonotaga, o au e i ai si ou pito Saina faipisinisi, lelei tele i le faasoaina o mea nei o seleni. O lenei faamanuiaga ou te fai atu, o se faamanuiaga pito sili ona lelei i le taumafaiga o nai o tatou itumalo. O le mea lea e momoli atu ai lau faafetai tele i lau susuga i le Minisita e ou le Tulafono. To lava le pulou a lenei itumalo i lau Afioga i lou tulai mai. O le upu lava a Moletekai ia Eseta, e le i soona filifilia oe i aso faapenei. Toa le tai, faatino ai ou tiute. Aua le fiu gofie, a lea ua ataata taulelei i faamanuiaga a o tatou itumalo taitasi. O le mea la lea e momoli atu ai le faafetai i lenei itumalo. E matuai lagolagoina e Faasaleleaga 5 lenei Tulafono ma lou faaaloalo lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamanuia tele le Atua i ou tiute ma faiva. Faamanuia le Atua i le tatou Taitai Palemia aemaise foi le Sui Palemia, Kapeneta, Minisita Lagolago. E i ai foi le faamanuiaga a le Atua i le la talaga atoa, afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai ma le mamalu i sui usufono. Ia faamanuia foi i le la talaga atoa i le afio o lau Afioga i le Sao Faapito, aemaise foi lena itu o le malu. Faamanuia tele i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, tou lagolagosua ua tau ai lau o le faamoemoe i lenei aso. Faamanuia le itumalo Faasaleleaga 5 o lo o taputapuai mai ma aiga, ia ou ola i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta. Ia ua faafofoga mai foi lou itumalo e pei ona e paia i lou itumalo e tusa o le tapenaga i lou finagalo aua le tatou Tulafono Tau Faaofi lenei. Ia, manatu e le o toe tele nisi o le tatou Maota e faaalia finagalo. Oi, ia, lea ua maua atu i inei, ia lea Lau ua Afioga i foli le mai Fofoga le Fetalai. sa o Vaisigano 2, ia o se tasi foi o sui na suia le alavaa e toe nofo ia lona nofoa, a o le Minisita Lagolago foi o le Soifua Maloloina. Tulai maia e saunoa i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga o le Maota, lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E tulai lava ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Sa nofonofo ma matau i le agi o le savili faatonula, i le tafe o le peausa. Sa matau galu foi, faalogologo i le talalupe le malie aemaise foi le matagofie o le faasoa a le Palemene mamalu e ala i le Tulafono o lo o taoto o le tatou velo aso ma lafo maa i ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le sui usufono o Vaisigano Nu.2, pau lava le agaga o le faafetai ma le faamanuia. Masalo o lo o po malae, o lea ua tuanai atuvasa, ua taoto foi le peau moe, ae a le matagisa sa ou folau ai i le vaa e tiu i le latasi, e tiu i le foetasi, ae tiu foi i le taumuatasi. Ae talu ai ua maea ona velevele le tofa ma le faautautaga i si ou itumalo pele, i le malae o Faupapa, ma tasi ai le faafitiga o aleaga i le tofa ma le uta a Sataua ma Aiga, e sui lo matou alavaa. O le ala lea lau Afioga, o lea ua ou seei ai i lenei ituvai, afio ai le Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, a o lenei foi itu ua tagaloa tusi ai le Atua aua le Malo Tutoatasi o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea la ua ou mulumuluaufoe ma ni tautai matapalapala se toatele, a ua ou seei foi i le vaa taumualasi e pei o le tala e fai i le vaa o Sitagata, fai mai o le tama sa Ituau ma Alataua. E le o po malae i le taimi ua tuanai sa faatino ai ni lagona, sa faalele ai le tofa faamanusina e momoli ai se leo o le matou itumalo. Manatu la, o lea ua uma le matou lauga faataupou. E manumanu foi i le taimi, e seu le manu e tagai i le galu, aua e taoto lava ia Tulafono o le Maota. Ae paga lea, sa ou ae i le puniloa, a lea ua ou ae i le puni matatogo. E pei o le tala e fai i le faiva o Faleata ma lo latou tapaau o Mataafa, tulou le afio o Faumuina le Tupufia. Ia i ai lava le talitonuga, o le a sota naunau lau Afioga, ia ae manao lava ia agai tonu lava se lagona aua le Tulafono o lea ua taoto. O paia la o Samoa, aua o le atunuu tofi, talitonu e le toe oo i ai se faamatalaga, aua o ona mamalu, o ona paia ua taoto o se alaoo. Ua maea foi ona taoto lona siapo lautele, ua maea ona tutamaga ona mamanu e nai outou matua, nai outou tuaa ma nai o matou matua ua lalago mai tiasa. O latou nei na papaga ma menamena le aneanea o sa le avea i le fala le see ae a le papa le gaee o Samoa. Taoto la le fiso ma ona lau, o lo o i ai le faleupolu o tofiga, ae le gata i lea, lea ua maea ona paepaelago ma faalelefulu ai nisi o tootoo o le Maota. Ae tau lava ina ou afea lou itumalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ne i mea ane ua matau mai Sataua ma Aiga, ua maua loa ulu tuanai taisi. O le agaga o le faafetai i si ou itumalo pele o Vaisigano 2, talofa, e le i faigofie le auala na tatou toe savalia. O la outou tofa ma la outou faautautaga, atoa ai ma le toa o lou loto, lea sa tatou faatino ai le ala lea, a ua tali le Atua mo tatou. O paia ma mamalu i lau tapuaiga Sataua ma Aiga, Aiga o Mavaega, le Gafasa o Salevalasi, oe le Muautasi ma lou auvaa i Vao. Ia ae tainane foi le tatou nuu i Paepae, e leai lava se poto o se vave na te toe suia le atoalio o le masina i mamalu ua taoto i Faupapa ma Paepae. E tausi le lauga a Maninoa ma Aumua, Utuutu ma Faitau ma le nofo a ituaiga e Fagasa. Ae a lau fetalaiga Lealuga o le fetalaiga Tutasi, Falefa o Taua ma le mamalu o lou auvaivao. A o le agaga e fia molimoli ai le loto e tumu le faafetai, faafetai i le tou titi faitama, faafetai i le tou fai atalii. Lea ua outou to mai le pale ua ou pale, ua to mai le ula ua ou ula, ua to mai le titi ua ou titi. O ai ea le atalii ua outou manatu mai ai? Faafetai si ou itumalo pele. Faafetai lo outou faalaeiau, o lo outou faaeaea, ae a lo outou faatuatuaga, aua e le faigofie. O le a sou faatauvaa, o le a tuu i ai le faamaoni ma le fai mea mafai. Ou te le seia lo tatou itumalo ne i lelea oe i le savili. Ou te le ula oe ne i motu i tuavasa le soa. Ou te le paleina oe ne i satia i ilamutu o le tuavao, ae teu i le va o lou fatu ma lou agaga Vaisigano 2. Afai ou te tautala tulou pe ou te manava, ona ou manatua ai lea lau tofiga ma le valaauina ua outou to mai mo au. Talitonu o lea e tapuai lo matou fale Vaisigano, Vaisigano 1. O lea e toesea le nofoa o le afioga ia Amituanai. E manatua oe i lenei aso, tatalo mo lau afioga Amituanai, aua o taua o le nofoa o le Fale Vaisigano i lou saili manu, aua le falaefu ma le apulusia o tofaga, ia faapena ona maua le faamalologa a le Atua ia te oe le Tama. A o le faafetai i nai ou aiga, o tama ma tina matutua, sa outou aoga i le faafaileleina o lo ta faatauvaa, lea ua mafua ai ona au mai tausaga ma faapena ai ona to manu le Atua i lenei valaauina. Faafetai i lo outou fai atalii, nai ou tina uma, o uso o lou tina, tuagane o lou tina, o le fanau a nai o matou matua o le Sa Telerapi Vaai ma Tiresa Vaai. Faafetai i la outou pule lea. O nai o outou aiga, Suli ma Feoi, o Vaai Saleimoa, o la outou pule lea. Lau Afioga i le Sao o Lealuga ma le tatou aiga Sa Lealuga, o la outou pule lea. Le Afioga ia Lesatele ma le tatou aiga Sa Lesatele, Afioga ia Tapusoa ma Tapusoa ma le tatou aiga Sa Tapusoa, o la outou pule lea. Nai ou aiga uma i lo matou faletolu i Vaisigano 2, o la outou pule lea. Faafetai i lo outou titi faitama, faafetai le alofa. Ia, si ou toalua ma si au fanau, e le i faigofie. Faigata le taimi muamua, faigata le taimi lona lua. Ae faafetai. O le tatalo ma le tulivae i le Atua, po ma le ao. A tama sa o le talalelei, o le itumalo, i so o se tovine aemaise fatafaitaulaga e fia o si o matou itumalo, lea ua manuia ai lo tatou faiva. Faafetai i lo outou onosai, nai ou aiga, o uso, o tuafafine, o tausoga, o latou foi na malaga mai aua le faamoemoe, faafetai. O ou i tu taulagi e fia, i le motu o Puleono ma le motu o Tumua, faafetai i la outou tapuaiga ua manuia ai faiva o si outou atalii. Ona faapea lea lau Afioga, ia, e le mafai ona laaloa se faamatalaga a Vaisigano 2, ae ao lava ona ou faatulou i le mamalu ma le paia maualuga o le Palemene ma le Malo Tutoatasi o Samoa. Le faafofoga tapuai a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano ma lona faletua. Afifio mamalu o Sui o le Fono a Sui Tofia, o Afioga i Sui Ao, lau Afioga i le Tuiatua ma lou Masiofo. Susu lau Susuga i le Malietoa, tulou le lagomau mai tiasa o lou Masiofo. Lau Afioga i le Papa, lau Afioga Laulu. Faatulou foi i le afio o lau Afioga i le Palemia, o le tofi o le atunuu na pulepule mai le lagi. Afifio le vaa seelua o Sui Palemia, le mamalu o le auvaa o sui tofia o le Kapeneta, e a outou tuanofoa ma tuamalae, susuga i Minisita Lagolago. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, ia ae tainane le Sui Fofoga Fetalai, mamalu o le Palemene, susuga i le Failautusi ma le Sui Failautusi, mamalu o le aufaigaluega. A o se faapai lenei ituvai i le afio o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga Tuilaepa, le Afioga i le Sui Taitai lau Fetalaiga le Amomua le Tuiatua ma sui usufono mamalu o lena ituvai. Lau Afioga i le Sao Faapito ma lou auvaa, ae le faagaloina nai ou uso ia Mauu ma Faalogo. Ou te le o tuulafoaia oulua, ae ou te faatalitali atu i le aso lua te ulufale mai ai i le faitotoa o le Alii. Faafetai foi o lea ua tau mai ua maea le lauga faataupou a le tuafafine ia Tunumafono, o le matua o le Falefa o le Ulugatanifa. O lea ua ma toe omai faatasi i totonu o lenei Palemene mamalu aua lenei Paeaiga. Maua foi tala, faamanuia le Tama ia Tea, faamalulu atu Tea, ua to mai le faamanuiaga, ia a o malaga atu i nisi o tuatuanoa. Faafetai Tea le tama. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se motugaafa a Vaisigano 2 aua lenei Tulafono, e matua tuu atoatoa i ai le lalago. A fesili pe aisea, leaga ua i ai molimau ola. Ua molimau lo matou itumalo i le matautia ma le agalelei o le Atua ua auala mai aua lenei poloketi na ala ai ona faatino o le tofa na ae aua le faatofalaiga a le Afioga i le Palemia, aemaise le mamalu maualuga o lenei ituvai, ae tainane le afio o le Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lau matau ma lou loto faamaoni i lenei Tulafono ua leva ona tatau ona faatino. Faafetai le tofa ua ae i lau Afioga i le Minisita ma le mamalu o le Matagaluega, ae manino foi auofala, pei ona saunoa le Afioga i le Palemia, o le Tulafono ia malupuipuia ma polapuipui ai tupe a le atunuu. A o le filifiliga ma le saolotoga ua taoto lea i itumalo, i Taitaifono ma o latou Komiti, aemaise le Fono Faavae. Manino lava lau Afioga. O lenei foi poloketi, leai lava se tasi o lo o manuia ai. Ua manuia ai tagatanuu, ua manuia ai tagata o le itumalo, ua manuia ai ekalesia, ua manuia ai pisinisi, e le gata i totonu o nuu, a o totonu o Samoa atoa. Ou te faatusaina lenei poloketi lau Afioga, o se economic booster. O se poloketi ua toe boost ai le economy o Samoa. Aisea? A lea e i ai molimau tusitusia, ua i ai molimau ola i le faasili ma le agai i luma o le tamaoaiga o Samoa, ona o le tofa na ae faatino ai lenei poloketi. Ua manuia ai Samoa atoa. Ona i ai lea o le lagona, o ai o le a tetee se manuia? Na o le talisapai lava ma fiafia. Faalogologo foi ma le totoa i ni fautuaga ua molimoli mai e nisi o lauia o le Palemene. E taua, e taua le faatofalaiga i totonu o le Maota lenei. Ae pei ona saunoa le sui usufono mamalu o Faasaleleaga 3, faafetai, faafetai i lau lagolago Papalii Namulauulu. Pau lava lea o le mea e fia faasao, o lea na e saunoa o le tatou pepe. O le mea e fia faamanino, o le toala faaautama o le pepe lea e i inei i le Ituvai lenei, a o le pepe tatou te tausi faatasi. A outou tausi, ona lata lea o le pepe. O lea foi ua tatou oo e faatino le Tulafono, mafua i se a? Ua amata ona savalivali ma tamoemoe le pepe. Ua outou molimau, ua tatou talatalanoa ma faasoa, ua tatou faalogologo i le alaga ma le pepese fiafia o tagata i lenei faamanuiaga. O lea foi sa e saunoa i le tulaga o le A ma le B, Afioga i le Fofoga Fetalai. Fautuaga faale-uso. Ia, malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa, Vaisigano 2, se i tuu atu le avanoa o le a se mea o finagalo i ai, se mea e fia faasao po o se mea e fia Ia, o mea e faamalamalama. fia faasao lau Afioga. Ia, se i saunoa. Ia, se i fai foi se malologa a le sui usufono mamalu. Ua taaligolinoa le Maota nei o le Maota o Samoa i le tofa faalele, a o se faautautaga tutafaitoa aua le aluga ma aiga ma le itumalo. Ia, ae saolele le tulaga lea sa ou talanoa atu ai, atonu o le pepe na faaautama i ai le tu lena, tasi lava le tautaulemau A oo mai loa, manatua o le pepe o le tamaitiiti a fanau, e tuputupu ae mai loa o ai sa tausia na ia, o ai sa fesoasoani i ai. A matua la le pepe, a lelei ma matagofie, o talaave, o le tama a ai, o le tama a ai. E faapena foi la, o le auga lena o le naunau atu foi o lenei itu, matou te fia tausi pepe faatasi. O lau faafetai, lea ua auai le tausiga o le tatou pepe. Masalo o le mea lena o lea e naunau atu ai foi lenei itu, tatou tausi faatasi le tatou pepe. E moni na faaautama ia outou, leaga o le pepe a le Palemene a Samoa. O si vaega lea e fia faasao atu ai, ae faafetai mo le amanaia mai, e sao lelei lava. Ia ae o le uiga o lau tala, a manuia la le pepe, o a ni tufiga ma ni tulaga o le a i ai, ia faapea lea, ia o le tama a, o le tatou pepe faatasi. E le aoga le manuia fai mai, e te le i aoga ia au. Ioe, le ma sau aoga ia au i le taimi o ou tupu ifo ai. E faapena le agaga o le itumalo lenei, ia aoga e tausi ai le tatou pepe lena ua fofoa mai. Faafetai lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo saunoa. Ia o lo o i ai foi le isi faauilavea. Ia tulai mai Faleata 3. Ia faafetai, faamalo le fetalai Motuopuaa. Ia o le fesoasoani i le pepe, ona o matou e le o lavea i le au tausi pepe. O le pepe e faailoga tagata le pepe, na o e fiafia i ai le pepe, ae le o lavea mai matou. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Malo saunoa. Ia lelei foi le fai se vasai o le saunoaga matagofie a Vaisigano 2. Faaauau le saunoaga i lau Afioga i le Minisita Lagolago. Faafetai i sui usufono mamalu. Ia se i ou agai muamua i le afioga ia Namulauulu, sui usufono mamalu o Faasaleleaga 3. Ioe, e pei o le agaga Namulauulu o le tau avatu o le agaga faafetai i lou fesoasoani mai i le tausiga o le pepe. Atugaluga se tauso ia Leala, sui usufono mamalu o Faleata, ia malie ia, na ala ai ona le lata le pepe ia oe o lou le sau tatou te tausi faatasi. Ae a tuu mai i lou aao e lagolago i le tausiga ma le faafaileleiina o le pepe, o le manuia lea o tatou. O lau faamalosiau i lau tofa Namulauulu, o lea e i ai lou atugaluga i le A ma le P. E le faailoga tagata le Tulafono a le Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lo o i ai le isi faauilavea Vaisigano, ia ae le i tuu atu le avanoa ia Faleata 1, na o le fesoasoani atu lava o le Nofoa. E lelei pea ona tau le suafa o le itumalo, ona o sui usufono mamalu o sui o itumalo, ae taoto pea le mamalu o faalagiga a latou o suafa matai, ia ona o le Nofoa o le Nofoa o le itumalo. O le a tuu atu le avanoa ia Faleata 1, o le a se mea e finagalo, o se mea e fia faasao pe fia faamalamalama, po o le pepe lava lea. O si tamai mea e fia faasao. Oi, ia lelei, ia saunoa la. Ae o le agaga fiafia ua pei o se matagi agimālie le matagofie o le saunoaga foi a le Afioga i le sui usufono o si au uo, le Afioga i le sui usufono. Pau lava le mea lea ou te manao e fia faasao, leaga o lea ua uma ona e saunoa mai, leaga pei a faaaoga le A ma le P, o lea e talanoa i mea o lakapi, o le vaega a le A ma le vaega a le P. Ae pei o lea la ou te naunau e faamamalu lau saunoaga, o le Taitaifono ma le Soa Taitaifono. Pei e matagofie ia o le mea lena, pei o la e la e tumuai tutusa ai i ina. E pei na o sau fesoasoani atu i le saunoaga a le Afioga i le sui usufono, a o lea e taoto lava i le taotoga lelei. Ma le faaaloalo. Malo faafetai, faafetai. Ia o talu ai ona e le i auai le sui i le aso analeila, ia a o le tulaga lena ua i ai. E faamalulu atu foi i nisi finagalo o taufou, faaaoga mai le Taitaifono ma le Soa Taitaifono. Matau atu o lea ua tulai mai le Taitai o le Malo, tuu atu le avanoa. E fia fesoasoani i le saunoaga a le sui usufono mamalu, ina ne i mamafa tele, ia po o ai le tama o le pepe. Ae fesoasoani atu. Faa-brother o le pepe Namulauulu, faa-cousin o le pepe Faleata 1, ae faa-grandson le pepe Faleata 3. Si au fesoasoani atu lena. Ia, tulai maia le sui usufono mo Vaisigano, se alo ese ia ma le tatou pepe e te i ua Koviti. fai fai Koviti le pepe o le tou saunoa umi ai. Aloese ia saunoaga ae faamaea mai saunoaga. O le Fofoga Fetalai, e momoli atu le agaga faafetai i le Afioga i le Palemia, o lea ua manino tofiga o lea ituvai. Na ala ia ona agai se faamatalaga i le pepe, o se faamatalaga e tau faamanino ai le agaga o lenei ituvai, aua o lea sa satia i saunoaga a sui usufono mamalu a le Faasaleleaga 3, aemaise foi nisi o sui usufono mamalu o le la ituvai. Ia, ae talitonu o le a ou usitaia lau Afioga i le Fofoga o le Maota. A o lau faamalosiau lau Afioga i le sui usufono mamalu o Faleata 1, o lea e ave tonu i le Afioga i le sui usufono mamalu o Faasaleleaga 3. E aua ne i atugalu, aua a mao i Safotulafai, o ia o le a malosi. O le igoa matua. A mao mai foi i Mataniu Feagaimaleata, o ia o le Papalii ia Lafalafa Tuna o ia o le Malietoa. Ia aua e te popole, o le mea sili ona taua o lena e te faaaloalo i lou uso matua o le Papalii matua ia Papalii Taeu. A o le faamalosiau e avatu foi mo nisi o sui mamalu o lena ituvai. Ia, sui mamalu foi o Faleata, ia alo mai, a e pipii mai e te le toe grandson, o le a i ai le siitaga o oe, ia, le mea e finagalo ai le Afioga i le Palemia. Lau Afioga, sa faalogologo foi ma le totoa matagofie le saunoaga a le sui usufono mamalu Sagaga, le Afioga i le Saofetalai. E faapea uma lava le agaga o lo o tulai mai i lou itumalo. O lea na saunoa le Saofetalai, ua soo ona fofoga po o ona foliga se i tulou i le tisi a loomatutua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o talaatu ananafi ma ananafi ma le aso, o lo o tufa ai le matou 150. O lou popolega la ma lou atugaluga, o la ua uma ona folafola mai e loomatutua ma teine o le matou itumalo, o le taimi e matou te feiloai ai, sosoo loma tisi oo lou gutu se i tulou. Pau lava lena o le mea ma te eseese ai ma Sagaga. Ona i se a? Ona o le latou lalago i lenei faamoemoe. Ia, faasifo se faamatalaga. E faamalo i lau Afioga i le Minisita, malo le tapena, malo foi le Matagaluega, e le faigofie. Manino foi o le fuafuaga, fuafua mo Iulai e faatino ai le Tulafono. A o le taimi lenei, o lo o taitaiina le tatou Fono Faavae i lalo o le FK a le Kapeneta, lea e mulimulitai ai i taiala ua tuuina mai. Faafetai i le faatofalaiga a lenei Palemene mamalu. Ia, lau Afioga, o Vaisigano 2, e 100+ le matou lagolago i le Tulafono ua Tau Faaofi nei, ia aemaise foi lenei poloketi. O le matou tatalo, ia i ai se aso, o se aso e maua ai le filemu, tuu mai ai le lagolago a lea ituvai, aemaise le Afioga i le Tama ia Tuilaepa i le Afioga i le Palemia. Ou te manatua le tatalo a se tasi o Tamauli o Martin Luther King. Sa tatalo lava ma moomoo i se aso e nonofo ai i lalo o le laulau ma fai ai se tausamaaga a e sa tau ua pologa ma e sa faatino lenei uiga le migao o le faapologaina o tagata. Ou te manatu e faapena se miti, taulatalata i le miti a Martin Luther King. Se aso e fesoasoani mai ai le Afioga ia Tuilaepa i lona uso laitiiti sa lamili tino, a ua avea tulaga o o talitonuga, ia aemaise foi lenei mea o le polokiki. Ia ae tatalo pea le itumalo nei i se aso e tulai ai se tulaga lelei e manuia ai Samoa i le aumai o le tauau o le tama i le Afioga i le Palemia, aemaise lenei ituvai. Matou te faamanuia tele i lenei Palemene mamalu lau Afioga. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faatinoina ou tiute tauave e le faigofie, ia faapena ona to manu le Atua. Lau Afioga i le Palemia, o le Taitai o le Maota, ufiufi manugase i le Agaga Paia lau Afioga. Puipui ma laveai le Atua, a ia faapena ona manu faaifo mai lagi le faamanuiaga i lou tulai mai, aemaise foi afioga i Sui Palemia, mamalu o le Kapeneta i afioga i Minisita, ia a o le lagolagosua a Sui Minisita, ia faapena foi lena ituvai. Faamanuia tele le Atua i lau Afioga i le Taitai, Sui Taitai, mamalu i sui usufono, lau Afioga i le Sao Faapito, ia ma lea foi ituvai. Faamanuia le Atua i le aufaigaluega mamalu a le Malo, o latou nei e mafatu i ai le avega, afioga i Pule Tamaitai ma Alii Pule Sili o Pulega, le mamalu o le aufaigaluega, o alii malu o le Malo, ia ae tainane foi le aufaigaluega mamalu o lenei Fonousu, lau Afioga i le Failautusi ma lou Soa. Faamanuia tele le Atua i lenei mafutaga. Tama matua Tea, ia i ai pea le agalelei o le Atua faafualua lou soifua. Ia, o se tala lena a Vaisigano ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Faamanuia le Atua i le Fonousu a Samoa. Faafetai. Ua faamalo faafetai. Upu a le atunuu e pau lava le moana ona gafa, a ua se ligoligo foi le momoliga mai o le tofa ma le faautaga ia Vaisigano 2. Ia e moi lava oe e le faigofie le solomuli i tua ae toe agai mai i le maota o le atunuu. E ui o lea, ia malo faafetai le toa, malo faafetai le tapena. Ia taua ne i te i lava ua leai se isi sui usufono, a o lea e matau atu ua faasopolia uma le Maota i finagalo faaalia i lenei Tulafono. Ia ui o lea, ia lea ua ou matau atu ia o le a tamuli le tu a le usoalii, ia le afioga i le Sui Fofoga Fetalai o le Maota, saunoa ia mo le saunoaga faaiu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua faafetai tele mo lenei avanoa ua maua e le usugafono a lenei itumalo. Ua o se matagi agimalie lagona ma finagalo o lenei foi aso fono, aemaise le Fonousu mamalu a Samoa. E faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise o ou faiva alofilima, malo toa, malo tautai ae i lenei aso. E faatalofa atu foi i le afio o le Afioga i le Palemia, o le Taitai o le tatou Malo, faamalo usufono. Faatalofa atu foi i le Sui Palemia, aemaise foi le mamalu o le Aiga Kapeneta, Sui Minisita Lagolago, aemaise foi le la Ituvai, le afio o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai, ma le lavaloa o le tatou Fonousu mamalu i lenei aso. Faafetai foi le fono, le usufono. Faamalo foi faafetai i Ofisa Sili o Matagaluega, aemaise lava i latou o lo o tautuaina le Malo o Samoa, aua le paia ma le mamalu o Samoa ma ona tagata. Ae le i faia se faamatalaga ou te fia toe pai atu i le faamatietie o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, faafetai tele. E moni a oe, ae ua lagona foi se faaeteete laitiiti i le vaega lea. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua tulai atu lava i le ava ma le faaaloalo e taumolimoli foi se leo o lenei usugafono e tusa ai foi ma le tatou Tulafono e pei ona taatia i lumamea nei. Ia o le mea lea ia te au le ava ma le faaaloalo ou te faapai atu ai i si ou itumalo, ia tapuai maia ae se i fai se sao aua le tatou Tulafono ua i lumamea nei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia, tautala lava ma le ava ma le faaeteete. Ma e fia momoli atu foi le agaga o le faafetai tele mai lenei usugafono ona o le tatou Tulafono ua talanoaina nei. O le mea moni e fia faamauina le lagolagoina e lenei itumalo o le Tulafono i ona vaega uma. E leai se agaga e toe faatuiese aua foi o lea ua manino auofala ma ua iloga foi lona aoga e tusa ai foi ma le tatou galuega ua faagasolo nei. O le mea moni ua malie le papa i galagala, ua tofutofuola foi le tagata sa galala i le ala, ona o le faasoa ma le lufilufi limalelei, pei o le upu e fai i le vai o le Tuamasaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le toe tuumamao se faamatalaga a Afamasaga, ae fia faaleo lava le agaga o le faafetai tele i lau Afioga i le Minisita aemaise lau Matagaluega. Faafetai ua e le moeloa e pei o le moe a le tamaloa Faasaleleaga, ae ua e moe i le moe a le tamaloa Aana, ua e moe manatunatu aua se manuia o Samoa ma ona tagata. Ma e le fia tuuina foi i lalo le agaga faafetai o lenei itumalo, aemaise foi o faafofoga maua a le tatou Fonousu mamalu lenei i saunoaga ma tuleiga o lenei aso, ma e laitiiti ai lava se lagona o Aana Numera 4 e tau ina faailoa atu, matou te lagolagoina malosi lenei faatofalaiga mamalu ma matagofie. Ia, o lea na maua atu nei tele o lagona ma faasoa o le tatou Palemene e uiga lava i le pepe lea e tausi. Ia talofa e, pau lava o lea, ou te fia faapai atu i le sui usufono mo Faleata 3 la e tausaili lava se avanoa. Lau Afioga o lea e faasalalau le avanoa faigaluega o le babysitter a Aana 4. Masalo a e apalai mai nei, hire nei oe. O i ina e te latalata ai ma lua vavalata ma lata ai le pepe i lau Afioga. Ia faamanuia tele le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, maua ou manatu. Faamanuia tele, e le faigofie foi lou tauavameaina o le faamoemoe aemaise taualumaga o lenei fonotaga. Ia malie lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai leaga o lea ua e taua le suafa o Ioe, Faleata faafetai 3. lava i lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai i lou amanaia o le nofonofo atu. Ia o ita, pei lava ona ou fai atu, tou te musu i le tou pepe. Ae a e finagalo e fai se tatou pepe fou, ia e avanoa Lealailepule. Faafetai lava. Ia, malo faafetai. Se e faapea lava le tatou galuega e fai lava ma sue se mea e to ai. Ui o lea, ia e le o se lape o lauga o le malo faafetai, ae ona o le saunoaga mulimuli i le Tulafono. Ia, tulai mai Lau lau Afioga Afioga i le Palemia. E manaia foi nai taimi e tatou faaiu talie. O lau tuualalo Afamasaga, faaeteete. Lea ua uma ona e saunoa i le upu lea na saunoa i ai 61. Ioe, aua ne i e naunau i le mea la e tau fai mai o. Na o pepe mamai lava le mea e maua i le tatou. Tausi lelei lou mamalu. Ioe, o le mea la e taumafai mai o, na o le akia o le laugutu le mea e oo i ai. Ma le faaaloalo. Malo saunoa. Ia, faauma maia le saunoaga a lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, le matua o le Usoalii. Faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo, ou te iloa lelei lou alofa ia te au e puipui mai le au vaega la, ae faigofie ona ou tatalo atu e valaau lau Matagaluega e avatu taitasi i fafo. Ia agalelei le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamanuia foi le Afioga i le Taitai o le Malo, aemaise foi le Taitai o lena Itu, ia ma le mamalu o sui usufono uma o le tatou Palemene, faamanuia i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, aemaise foi le Afioga i le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono ma le Sui Failautusi, ia ma le aufaigaluega atoa. Faafetai tapena, agalelei le Atua i lenei afiafi ae tumau lava se faatauvaa o Aana Numera 4. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai. Ia e manatu le Nofoa, ia o le taualuga lea o lauga i lenei foi Tulafono Tau Faaofi. E momoli atu lava le faafetai tele a le Nofoa i outou finagalo faaalia, tofa faatupu ma le utaga faafaleupolu, se i vaeane outou tu taulagi ma itu tetele. Ia o lea ua faamaea ai saunoaga a le Maota i lenei Tulafono Tau Faaofi. Ona ou manatu lea, o le a tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita, ae manatu tele lava o vaega sa talifuaitau ai le Minisita ina ua laga foi finagalo o sui usufono mamalu o le Maota. Ui o lea, ia o le a tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e ou le Tulafono mo nisi vaega sa laga e le Maota. Ma lou agaga faaaloalo. Ia, ua faamalo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ou te tulai foi ma le ava ma le faaaloalo i luma nei o le Palemene, e faaleo foi se leo faafetai e auala atu ai i le Susuga i le Palemia, ia o le Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta i lou faatauvaa. Aua o lea ua matau atu ua uma ona pauu susuga, ua uma foi ona saunoa ma fetalai ia sui usufono mamalu o itumalo taitasi i le Tulafono ua uma ona tuuina atu. Ma e i ai foi lou vaivai, e le toe i ai se tali e toe tuuina atu. E talitonu o lea ua manino ma malamalama le tele o vaega. Atonu lava e i ai nisi vaega o lo o taumafai lava e faamanino, ia o le a ou tatalo i le Atua e fesoasoani mai i outou agaga ia atili ai ona outou malamalama i le Tulafono. Ae o lenei taimi e momoli atu foi le faafetai tele i lou itumalo e ala i lo outou tapuai mai ma lo outou nofo tatalo. E lagona lava i le tino le mafanafana tou te le tuulafoai i lo outou sui usufono o lo o tulai mai i lenei vaitau. Ia alofa mai le Atua i le tatou faamoemoe ona ua alu le tatou aso, ae pau lena o le tali e tuu atu e le Minisita ma le Matagaluega. Faafetai ai lau Susuga i le Fofoga Fetalai, Susuga i le Palemia, Sui Palemia, o le Kapeneta ma Sui Minisita, faapena foi le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai o le Itu Agai ma le mamalu o le la Itu, Sao Faapito foi ma le mamalu o lenei Itu. Ia alofa mai le Atua, manuia lenei aso. Faafetai. Malo, malo saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia e pei foi ona ou fai atu, atonu o nisi vaega sa oo i ai saunoaga, lea lava na fai ma talifuaitau le Malo e tauala mai i le Minisita e ona le Tulafono. Ia lea ua manino lelei auofala. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita e tusa ai foi o le Tulafono Tau Faaofi ua tatou talanoaina nei. Fesili po o le a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Atinae a Itumalo i lona faitauga faalua. O e finagalo i ai saunoa mai i le Ioe, auese i le Leai. Ua manumalo le Ioe. Se Tulafono e aiaia ai le faafoega o polokalame o atinae a itumalo e tauala atu i faatulagaga tau pulega ua faamalosia ma puipuiga o lo o faaaogaina o tupe a le Malo ina ia faavaeina ai le Pulega o Atinae a Itumalo ina ia aiaia ai mo faalapotopotoga faatupulaia ma mataupu tau soloaiga ina ia soloia ai le Tulafono o Mataupu Tau Lotoifale 1995 ma ia teuteu ai le Tulafono o Matagaluega o Mataupu Tau Tina ma Tamaitai 1990. Tulafono Tau Faaofi o Atinae a Itumalo 2026, Iloiloga Auiliili. O le a sagai atu loa le Fono Aoao mo le iloiloga auiliili o le Tulafono Tau Faaofi e tusa ai ma Tulafono Tumau 104, e amata le iloiloga auiliili i le fuaiupu 2. Fuaiupu 2. Faamatalaga o uiga o upu. Fesili. O le a avea le fuaiupu 2 ma vaega o le Tulafono. O e finagalo i ai saunoa mai i le Ioe. Auese i le Leai. Ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 3. Tulafono e noatia ai le Malo. Fesili. O le a avea le fuaiupu 3 ma vaega o le Tulafono. O e finagalo i ai saunoa mai i le Ioe. Auese i le Leai. Ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 4. Pulega o Atinae a le Itumalo. Fesili. O le a avea le fuaiupu 4 ma vaega o le Tulafono. O e finagalo i ai saunoa mai i le Ioe. Auese i le Leai. Ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 5. Komiti Faatino o le Pulega. Fesili. O le a avea le fuaiupu 5 ma vaega o le Tulafono. O e finagalo i ai saunoa mai i le Ioe. Auese i le Leai. Ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 6. Ofisa Sili o Pulega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lo o i ai le faauilavea. Ia, se i saunoa mai le sui usufono mo Faafetai mo le avanoa. Vaimauga 4. Ia, faamalo foi i lenei vaega o le aso i le paia o le Palemene i le usugafono aemaise ai o lea ua tatou faasee mai i le iloiloga auiliili o le Tulafono. Fuaiupu 6 lau Afioga e fia momoli atu ai se faafesili i le Afioga i le Minisita, ona o lea ua faatulaga mai ai le tofiga o le Ofisa Sili o Pulega. O lea foi e matau atu i le faamatalaga muamua, Schedule 1, ua i ai le faamoemoe e faasee uma mai tagata faigaluega mai lalo o le vaega lea o le PMU. A o le faafesili faamolemole, pe mata na o le pau lea o le vaega o le a faavaeina i lalo o le Pulega, ae po o i ai foi se faamoemoe e toe faavaeina isi vaega, isi aua e le o manino mai po o le a le faataotoga o le structure o le Authority, ae pe fia foi ni vaega e ono faavaeina. Ona o le popolega foi o lou sui usufono, ona o lea ua lata ona faataoto le tapenaga o le Tala Autu o le Tupe, aemaise foi le faavasegaina o tala faatatau mo Matagaluega ma Pulega Tumaoti a le Malo. O le faafesili lena lau Afioga, po o i ai se faamoemoe na o le pau lea na o le PMU i lalo o le vaaiga o le Ofisa Sili o Pulega, pe i ai nisi vaega o le a faavaeina. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita e talifuaitau i le faauilavea. Ia, faafetai lava mo le faafesili a le sui usufono mamalu. Mo le silafia e le na o le PMU e faame'i ai i lalo o le Authority lea, o lea foi e ave i lalo ma le Governance. E pei ona silafia e i ai Pulenuu ma Sui Tamaitai i lalo i le pulega lea. Ia mo le silafia foi e i ai nisi o Matagaluega, nisi departments e manaomia. E i ai le vaega lea o le IT, o le Internal Audit ma le Corporate. E pei ona masani ai, o tu ma aga o departments ia e manaomia pe a faatino ni Matagaluega. Ma le faaaloalo. Malo faafetai, talifuaitau mai lau Afioga i le Minisita. Fesili po o le a avea le Fuaiupu 6 ma vaega o le Tulafono. O e finagalo ai saunoa ma le ioe, auese le leai, ua manumalo le ioe. Fuaiupu 7, isi aiaiga e faatatau i le Pulega, Komiti Faatino ma Mataupu e fesootai ai. Fesili po o le a avea le Fuaiupu 7 ma vaega o le Tulafono. O e finagalo ai saunoa mai le ioe. A o lo o tulai mai le faauilavea a le sui usufono o Lotofaga, Afioga i le Sao Faapito, saunoa mai. Faamolemole lau Afioga, e fia fesili atu lava i lau Afioga i le faagasologa o le tatou faitauga lea auiliili, aemaise lava vaega o lea o lo o taua, vaega foi lea o schedules, pe tatou te faitaua faatasi ma le vaega o le schedule, faamatalaga faaopoopo, pe a faasolo lava le tatou faitauga e oo atu lava i le vaega mulimuli lea e i ai schedules. E pei o le mea lena se i faamanino, te i ua le faitauina ia tatou schedules lea e mulimuli i ai le Tulafono, a o lea e taua i le pei o le vaega lea, lea e faapea mai, o aiaiga i totonu o le faamatalaga 2. Pe talanoaina faatasi la le vaega lea ma le faamatalaga 2, pe taatia le talanoaina o le faamatalaga 2 i le faagasologa o lo o taatia mai ai le Tulafono. Na o se mea lava e fia manino lau Afioga. O ia, o lea ua maua lau Afioga i le Sao Faapito, sui o Lotofaga, ia o lo o lavea ai lava ma faamatalaga ia o lea o le a alu faatasi i le faitauga lea ua faitau auiliili ai nei. Ma le agaga faaaloalo. Se i omi mai lava faamolemole. Ou te le o maua lelei le faamalamalamaga a lau Afioga. E talanoaina la i i le schedule lea 2 i le fuaiupu lea pe faatali se i tatou oo i le faagasologa o faamatalaga? O ia, o lea ua fesoasoani mai le Failautusi o le Fono. Ia, o le a lava e lavea ia faamatalaga i fuaiupu ia i lalo mai o le iloiloga o fuaiupu taitasi e avatu ai. So o lea la e faasolo ai lava i le taimi lenei. O lea lava e maua le avanoa ma le lau Afioga i le Sao Faapito. Atonu o le a faaaogaina ia le mataupu lea pe a oo atu i le faagasologa o faamatalaga. Ia, o le ala Faafetai lea. tele. Faafetai. Fesili po o le a avea le Fuaiupu 7 Vaega o le Tulafono. Ia finagalo ai saunoa ma le Ioe, auese le leai, ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 8 Galuega Tauave a le Pulega. Fesili po o le a avea le Fuaiupu 8 Vaega o le Tulafono. O e ua finagalo ai saunoa ma le Ioe, auese le leai, ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 9 E ao i le Pulega ona lomia faasalalauga faasalalau pepa aloaia. Fesili po o le a avea le Fuaiupu 9 ma Vaega o le Tulafono. E ou finagalo i ai saunoa ma le Ioe, auese le leai, ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 10 Ia maua e le Pulega faamatalaga. Fesili po o le a avea le Fuaiupu 10 ma Vaega o le Tulafono. E ou finagalo i ai saunoa ma le Ioe, auese le leai, ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 11 Komiti Faafoe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lo o tulai mai le faauilavea Faleata 3, saunoa mai. Faafetai. Ona talu ai e le o manino ia ni galuega a le Komiti faatino, o lea ua matau i le vaega lea le Steering Committee, Komiti Faafoe, ua le gata ina approve e latou pe iloilo ma faamaonia e latou ia le District Development Plan, ia ua oo foi i annual work plans, mea foi ia i lipoti o galuega faatino a le Ofisa lava latou. O le mea la lea e fia fesili i le Afioga i le Minisita, pe o lea o le a oo lava i mea patino e faatino e le Matagaluega ma le Board, pe o lea o le a lotea uma i luga i le steering committee. Ia ae tele foi a latou galuega ma latou mea e fai. O le mea lena e fia fesili ai faamolemole. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai mo le sui Talifuaitau usufono mamalu mo le faafesili. faafesili. Ia, o lena lava e manino i ina le eseesega o galuega faatino. O le board lava ia e nafa ma le taulimaina o galuega a le authority. A o Komiti galuega steering committee, o latou ia e nafa ma polokalame foi o tua o Fono Faavae. E pei ona ou faailoa atu, e aumai ai le plan ma approve ina ma implement ina le faatinoina o plans ia. Ma o le steering committee foi, o latou lea e nafa ma le faasologa i tele o Minisita foi ma Matagaluega a le Malo. E pei o le board lava ia, o totonu o le authority, le steering committee, o le uunaia lea i tua o tatou polokalame i tua i itumalo. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. Fesili po o le o lo o tulai mai le Afioga i le Taitai o le Malo. Malamalama atili i le taua o le fesili a le sui usufono. O le Tulafono Autu lea, ae o lo o i ai Tulafono Faatonutonu ma faiga faavae o lea e mulimuli mai. E pei foi ona ou taua, o lo o i ai teuteuga o le isi Tulafono e faataunuu uma ai lava le Tulafono lea. Tulafono Faatonutonu la ma faiga faavae, o lea e matua maioio lelei ai matafaioi, steering committee, board, faatulagaga o le Matagaluega o mea uma lava. A o lea ua tatou Tulafono Autu lea, ae o lo o i ai isi Tulafono mulimuli mai o la e tapena e loia i le taimi lenei. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Fesili po o le a avea le fuaiupu 11 ma vaega o le Tulafono. O e ua finagalo i ai saunoa mai i le Ioe. Auese le leai, ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 12, Matafaioi a Fono Faavae ma Ofisa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lo o tulai mai le faauilavea a le sui usufono mo Lotofaga. Saunoa mai lau Afioga i le Sao Faapito. O le vaega lea o le tatou Tulafono o le Vaega 3, Fono Faavae o Atinae a Itumalo. Lea la ua mavae atu ia le aiaiga mo le Pulega, le authority, a lea ua tatou see mai i Fono Faavae. Tau lava ina manino faamolemole lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le faatulagaina o Fono Faavae i lalo o le vaega lea. O lea e pei o lo o tomua mai o matafaioi a Fono Faavae ma Ofisa. Sa i ai se manatu maualuga ona o lea faatoa fai lea o le tatou Tulafono, e i ai se aiaiga e amanaia ai le tino autu o le tatou Tulafono, le mea e tau o le Fono Faavae. E pei foi ona aiaia le Pulega, le authority lea ua faavae nei. Na o se manatu lava e fia malamalama ai i le Afioga i le Minisita i le faataatia mai o le tatou Tulafono. O lea e maua i lalo o le faauigaina o upu o Fono Faavae. Ia atonu o lena e aiaia i ina. O i ai nisi faamatalaga faaopoopo i le vaega mulimuli o faamatalaga. Ae afai o Fono Faavae o le itutino lea o lo o i totonu o itumalo o le a auala atu ai ma faatino ai le polokalame lea, o le fesili lena. Na o le faapea mai, o galuega ia e fai, ae le o faapea mai le Tulafono Autu ua i ai le Fono Faavae e faavae i le tulaga lea ma le tulaga lea ma le tulaga lea, ma e i ai ona malosiaga e pei foi ona faataatia mo le pulega o le Authority. Pei na o se fesili lava e fia malamalama ai i le Afioga i le Minisita. Ia, masalo o lea ua tulai mai le Taitai o le Malo. Ia, Fetalai, ia, e pei o le tuu ala atu le lea o avanoa. lou taumafai atu. O le isi Tulafono lea e mulimuli mai nei, o le tatou Tulafono lea na ou fai atu o le Village Fono Act, lea e tapena tonu ai lava le mea lea e saunoa i ai le Sao Faapito. Leaga e tatau ona matuai faamautu lelei le atoaga o le Fono Faavae e faamautu ai le pule mamalu a alii ma faipule i totonu o le Village Fono Act. O le vaega lea e aumai i le Tulafono lea mo le taimi lenei, ua na o se limataitaiina o galuega a le Fono Faavae. It's only part of it. A o le Tulafono lea e momoli mai lalo o le Village Fono Act, o i ina o le a matua matilatila ai le faatuina o Fono Faavae i totonu o nuu ma afioaga. O lena foi na ou fai atu o lea e tapena mai faiga policies ia ma regulations e faaatoa uma ai lava le tapenaga o le Tulafono atoa e aafia ai la ma le tatou authority lea. It's not only the authority. Tapena ai ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, o tapena ai ma le Matagaluega o Aiga, ona atoa loa lea o le fusi atoa o le faamoemoe atoa o le suiga lea ua fai, ina ia mautu Fono Faavae, mautu le authority, a ua mautu foi ma le Matagaluega fou o Aiga. Ma le faaaloalo. Malo faafetai i lau Afioga i le Palemia. Ia, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lou ia mo lou avanoa faalua. Faalua, mo lou avanoa faalua saunoa. Faafetai tele. Ia, faafetai i le Afioga i le Palemia mo le faamalamalamaga. Ae silasila foi, upu o le Tulafono, Fono Faavae o Atinae o Itumalo. Lea foi e taatia i le Maota le mafuaaga ona e fia ma fia miliona tala lea o le a faatino i le mea lea. Ae o le isi itutino lea o le faagasologa o le gaoioiga lea, o le Fono Faavae. Ae i lalo o le Tulafono Autu, na o le fai mai, o ana gaoioiga ia e fai pei o se meafaigaluega, ae leai ni ona aiaiga pe a faapea o le itutino lea o lo o i ai sui o le itumalo e faatinoa le polokalame. O le mau lena o lea e fia momoli atu, mautu le itu a le Malo i le pulega ma le authority, steering committee, o a uma isi mea, ae taatia mai i le pito a itumalo, fea o i ai le aiaiga faaletulafono i le Tulafono lea, aua o le Tulafono lea lea e i ai tupe o le atinae o itumalo. O le uiga lena o le faamatalaga ma le tatou Tulafono lea. Fea le tutusa? Mapo le itu a le Malo, ae a le itu a le itumalo lea e auga i ai le faamoemoe? Ia o le fesili lena i le tatou Tulafono, pe a faapea o le Tulafono Autu lea, Lea ua maua atu le finagalo o le o le sui usufono. faasoa a le Malo mo tupe e miliona ma miliona ma miliona mo itumalo o le atunuu. Ia, Faafetai. O na lea o le ua pau tulai lava mai lea le, ia lau o lea Afioga. toe tulai atu le Taitai o le Malo. Onosai mai lau Ia, Afioga i le e tau Minisita. lava ina manino, e le o faatamala le Malo i le mea tonu lava lea e saunoa ai le Sao Faapito. A faapea na ou fai atu, o le Tulafono lea o le faagaoioiina o le authority. Tulafono lea e atugalu i ai le Sao Faapito, o le faamautuina o Fono Faavae. Lea e ala ai ona ou fai atu, o lea e tapena mai le Village Fono Act. O i ina la e matua manino uma ai tulaga o le Fono Faavae o le a faatuina i totonu o le 51 itumalo. Ia ona paleni loa lea o le mea lea e atugalu ai. Ma e le o lilo lea e taumomoli mai nei e faaatoa ai le atoaga o le tatou poloketi. Ia, o le toe faamalamalamaga mulimuli lena lau Afioga i le Fofoga O le mea e Fetalai. fia faasao Malie lau lou Afioga, finagalo, ia malie lou finagalo le o le sui mea e usufono fia faasao o i le saunoaga a le Palemia, silasila foi, o tofiga o Fono Faavae, o lea e fai mai faaupuga ia i totonu o le Tulafono, o tagata ofisa o le Malo. Malie lou Pei finagalo. foi o tagata faigaluega lea e i lalo o le authority, lea e i lalo o le steering committee. A o le a le mea lea e tupu i i i Fono Faavae? Malie lou finagalo le sui usufono o Ioe, Lotofaga, lau ua maea Afioga i le Fofoga ou Fetalai, avanoa faalua tai 15 minute. Ia o lea lava e taotao atu le Fofoga Fetalai i tatou Tulafono Tumau. Ua maea ou avanoa faalua tai 15 minute. O le tali mulimuli lava, o le tali lena a le Malo. Fesili po o le a avea le fuaiupu 12 ma vaega o le Tulafono e ou finagalo ai saunoa ma le ioe. Auese le leai, ua manumalo le ioe. Fuaiupu 13. Tapulaa o tau mo le faagaoioiga o galuega. Fesili po o le a avea le fuaiupu 13 ma vaega o le Tulafono. O e ua finagalo i ai saunoa ma le ioe. Auese le leai, ua manumalo le ioe. Fuaiupu 14. Faatulagaina o totogi o sui auai. Afioga i le Fofoga Fesili. Fetalai. Ia, o lo o maua o lo o i ai se faauilavea. Fai ma le Vaimauga avanoa. 4. Tuu atu le avanoa e Fia saunoa ai. faafesili atu i le fuaiupu 14 faamolemole lau Afioga, faatulagaina o totogi o sui auai. Ona e malamalama lelei o le faiga faavae a le tatou Fono Faavae, e le faatagaina tagata o lo o faigaluega, ia po o ni tagata o lo o i ai ni pisinisi. A o le tuualalo i lau Afioga i le Minisita e tauala atu i le Matagaluega, se i silasila totoa ane i nisi sui o le tatou Fono Faavae, ona o lea e maua e ave sao lava le resitala i o i le MCIL, ia ona oo atu foi lea i le Matagaluega. A o le tuualalo faamolemole, se i silasila totoa ane ona o isi sui o lo o i ai tofiga e faigaluega aemaise foi o lo o i ai a latou pisinisi, aua o le taiala lena na tatou faasoa ai, le tatou manual lea. E malamalama lelei le manual na tatou faasoa ai faamolemole. Ia, tuu atu le avanoa i le sui le Minisita e tusa ai. Ia se i onosai mai lau Afioga i le Minisita o lea e tulai mai le isi faauilavea. Faleata Ona 3. o le faaupuga o le vaega, faatulagaina o totogi o sui auai. Ia manatua e lua mea, o totogi ma alauni. Ia, i lou lava talitonuga, pei o lea e faailoga tagata i i foi le faiga o le meaga lea, ona o lea e maua totogi o isi Taitaifono o alauni, ae le o maua alauni o isi Taitaifono. Ae ou te talitonu, afai o ni galuega faaopoopo, galuega faaopoopo ia ua i luga o galuega tauave a sui, po o sui usufono pe a, e tatau lava ona maua latou alauni, aua o lea foi e maua latou alauni pe a i i tatou fono a Komiti Faa-Palemene, o la e foi e maua latou alauni. Ia ae o le a tele le taimi e alu i fono ia ae leai ni latou alauni, o latou totogi, e tatau ona toe faatulaga i ai se taimi o i luma pe afai leaga o lea ua aumai le tou Tulafono. Ma le faaaloalo lava. Ia, tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e talifuaitau ai i tootoo ia e lua. Se i ou tali atu pea i le sui usufono mamalu lea mai Vaimauga 4. Mo le silafia e le o i ai lava se faatagaga e maua ai se tupe po o se seleni o le o lo o faigaluega i lalo o le PSC, o le Malo. Pau lava le mea e mafai ona auai i members, e fesoasoani i members, ae le maua sana alauni. A o le aufaigaluega, e le mafai ona e toe faigaluega i se isi mea, ona e sau e toe faigaluega i totonu o le Fono Faavae. Faigaluega a le Malo, ae le aafia ai faipisinisi aua o mea na o private sector. A o le aufaigaluega i lalo o le faigamalo, e i ai le vaega lea o le PSC. Ae a faapea e te members, a o lea e te members a o e faigaluega, e le maua le seleni, e le maua se alauni, ae mafai ona e galue ma e fesoasoani i le faatinoina o le tou fono faavae. Ma le faaaloalo. Fesili po o le a avea? Ia, lou taimi lona lua. Ia, ona lea le oi lau Afioga i le Minisita, manatua foi tatou sui usufono, e le lavea i lalo o le Public Service Act. Tatou, we are not appointed people, we are elected representatives. Tatou tagata filifili e itumalo, e ese le tulaga lea tatou te i ai i totonu o mea nei. E le tatau la ona ninia faatasi sui usufono ma tagata faigaluega a le Malo. E le o lea talitonuga. Afai ua maua alauni o isi vaega ia i Taitaifono, e tatau foi ona tagai i ai le Malo, e tatau ona faasafua ia tutusa ma Taitaifono a sui usufono. Ou te le o talanoa atu faapea o lea ou te le o Taitaifono, a o le mea e tatau ona fai i lou talitonuga. Ma le faaaloalo lava. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai. E talitonu lava au ia o le galuega faa-Taitaifono e tau le totogia. A o le mafuaaga e faatino ai le alauni lea, ia faatau faatutusa ma le 20 members ia po o le 14 members ia ua i ai. Na o le alauni city allowance, ae le o totogia le galuega e faatino e le Taitaifono. A o i ia tatou ia sui usufono po o a lava e o faigaluega, na tatou te galulue fua lava i le faamoemoe. Ona o lea e maua, o lea e totogi tatou e le tatou faigamalo, faatino o tatou tiute ma faiva ua tofia ai tatou. Ma le faaaloalo. Fesili po o le avea le fuaiupu 14 ma le vaega o le Tulafono e finagalo ai saunoa ma le ioe. Auese le leai ua manumalo le ioe. Fuaiupu 15, Lisi o Fanua. Fesili po o le avea le fuaiupu 15 ma vaega o le Tulafono o e finagalo i ai saunoa ma le ioe. Ia, o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Saunoa mai. Lau Afioga i le Minisita, ia o le tulaga ia tau lisi. O le a la le tulaga e i ai mo lisi ia e le o mulimulitaia le manual? Aua e i ai ia lisi sa sainia ma aloaia faletulafono, ae le i oo mai le manual lea ua taunuu mai. A o la e valid ia mo lisi na. O le a se finagalo o lau Afioga i le tulaga tau lisi? Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai mo le faafesili a le sui usufono mamalu. O lea lava ua faamanino ma faamalamalama. O le total budget lava ia o le lisi, e na o le $12,000, e na o le $1,000 i le masina. Ma o le tapenaga foi o le lisi, o lo o taumafai e galulue faatasi le Matagaluega ma i le Ofisa o le MNRE po o le Samoa Land e autilotilo i fanua ma eleele e patino tonu i lalo o le faigamalo. O eleele ia o lo o faamalosia le faatino ai o fono faavae, aemaise foi i totonu o aoga ma nisi lava fuafuaga ma eleele o lo o i totonu o le faigamalo e faigofie ma faamautu lelei ai le faiga o lisi. Ma o ni auala foi ia e mafai ai ona uia pe a toe tupu le faafitauli foi lele o le faiaina o le Taitaifono, ae oo i le isi Paeaiga sau lava le isi Taitaifono o lo o faatino lava galuega ia i le fono faavae lea ua uma ona faatino. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia, o lo o i ai nisi faauilavea. Saunoa mai Sa Fetalai. fesili i le mataupu lea lau Afioga i le Minisita. E lea le manino lelei o fale ia ua faauma nei ona faatino ma fau, aemaise ai po o ai tonu e ona fale, e ou fale, ina ia aua ne i toe vevesi i le agai i luma. Po o fale, o fale o le Malo, faaaoga e Fono Faavae, po o fale, o fale o le Fono Faavae. Ma le faaaloalo lava. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Atonu o lea e manino lava. A faapea o le fale na fau e le tupe o le patu o le Malo, o lona uiga o aseta a le Malo. Pau o le mea, o lea e faaaoga e Fono Faavae, a o aseta a le Malo, so o se vaega lava e faaalu ai tupe a le Malo, o aseta ma meatotino a le Malo. Ma le faaaloalo. Fesili po o le avea le fuaiupu 15 ma vaega o le Tulafono e finagalo ai saunoa ma le ioe. Auese le leai ua manumalo le ioe. Fuaiupu 16, Nofoaga o le Ofisa. Fesili po o le avea le fuaiupu 16 ma vaega o le Tulafono o e finagalo i ai saunoa ma le ioe. Auese le leai ua manumalo le ioe. Fuaiupu 17, Tagata Ofisa. Fesili po o le avea le fuaiupu 17 ma vaega o le Tulafono o e ua finagalo i ai saunoa ma le ioe. Auese le leai ua manumalo le ioe. Fuaiupu 18, Tupe faaalu a le Ofisa. Fesili po o le avea le fuaiupu 18 ma vaega o le Tulafono o e finagalo ai saunoa ma le ioe. Auese le leai ua manumalo le ioe. Fuaiupu 19, Agavaa o Sui Auai. Sili po o le a avea le Fuaiupu 19 ma vaega o le Lau Tulafono. Afioga i le Fofoga Fetalai, o le O lo o fesili i ai le faamolemole. faauilavea. Tulai mai lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le fesili i lau Afioga i le Minisita, o le tasi o agavaa po o se tasi o tulaga e le agavaa ai se tagata e avea ma sui auai o le Fono Faavae ua molia pe faamaonia se moliaga. E aofia ai la Taitaifono po o latou ia na faipule ua faamaonia i le tulaga o mea ia o corrupt practice? O le fesili lea faamolemole. Tulai mai lau Afioga i le Minisita e tusa ai o le faauilavea. E talitonu o lea e manino lava o lea e faatatau le Tulafono ia i members, e le o lavea ai tatou Taitaifono. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. Sili po o le a avea le Fuaiupu 19 ma vaega o le Tulafono e finagalo ai saunoa mai le Ioe, auese le leai, ua manumalo le Ioe. Fuaiupu 20, Tofiga o Sui Auai o le Fono Faavae. Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lo o maua le avanoa. Tulai mai E pei lava o le Faleata 3. vaega lea lea sa tele ai tatou manatu o lenei itu. E pei foi o le mea lea e maua e taumafai mai ai le afioga i le Sao Faapito, tagata faigaluega, le council lea, lea e manino lava e tofi e le Taitaifono ma le Sui Taitaifono. O tagata faigaluega la nei, tagata faigaluega a le Malo, po o tagata faigaluega a le council, aua o lea ua tofi e le Taitaifono, e moni o tupe a le council, a o le tupe lea e avatu e le matua lea e aveese le $300,000 ea pe faatamoe ai le ofisa. O ai tonu la o tagata la ia, atonu foi o le taimi lea e le faamalamalama ai e silafia e nuu ma itumalo, tagata faigaluega a le Malo, e le ni tagata faigaluega a nuu ma afioaga, ma le taumafai fua e faaofi mai tagata i totonu, a o lea ua manino i le Tulafono lea, e filifili e le Taitaifono po o le Sui Taitaifono faitasi, ia ma totogi tupe a le Malo. O lona uiga la, o tagata faigaluega a le Malo. O le sao lea? Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai lava mo le avanoa. Atonu e lelei lava le faamanino lelei. O le aufaigaluega lava ia, o tagata na o le Malo, a o sui members, o tagata na o le itumalo o le Fono Faavae. Ma le faaaloalo. Fesili po o le a avea le fuaiupu Lau Afioga i le 20. Fofoga Fetalai. Se i faamalamalama atili lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Tulai mai lau Afioga i le O lea ua Palemia. manino le saunoaga a le Afioga i le Minisita. O tagata na filifili e le Malo, e i ai le aufaigaluega i ai ma le toalima lea ua faaopoopo. A o mea ia e masani ai, a o le Malo i tua e fai semina, e fai alauni. Ua faafefea ona tatou faia alauni i nei tausaga e tele? E faapena uma lava le mea lea. O alauni o sitting allowance e faaaoga ai le pule mamalu a alii ma faipule o lo o ua i totonu o le tatou Fono Faavae. E le o se mea fou la. Ae pei ona fai atu i le tulaga masani, so o se mea e faatulaga e le Malo, fai e le Malo interviews ma mea uma, pe na ui i le PSC pe na ui i le Matagaluega, o le aufaigaluega lena a le Malo. A o le aufaigaluega lea e taua i totonu o le aufaigaluega a le Fono Faavae, e belongs to the Fono Faavae, a o lea e ave i ai e le Malo alauni, ina ia a? Ia tali ai le taimi o lo o faaaoga ai latou. Faamalamalamaga atili lena. Fesili po o le a... Faafetai lau Afioga i le Afioga. Fofoga Fetalai. Ia, Se se i... avanoa lona lua faamolemole. Ia, le avanoa lona lua. Faafetai lava i le Afioga i le Palemia tonu lava la lea na ou fesili atu ai. Aua o tupe ia e totogi ai tagata faigaluega a le Ofisa, o tupe a le Malo. O tupe lava ia e tasi, lea foi e totogi ai ma council members ia, e le ni tupe ese. A o le $300 lea e tuuese. A o lea la e eseese, faigaluega a le Malo isi, ae le faigaluega a le Malo ia members ia. A o lea ua maua mai lalo o le Tulafono le tofiaina. Malo faafetai. Manatu o o le a lea faamanino atu pea le tulai, se i tuu atu lava le avanoa, malilie mai lava, se i tuu atu le avanoa i le sui usufono mo Samatau ma Falelatai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Leai o lea ua manino o sui o le Fono Faavae e tofi e le Taitaifono. A o le mea lea sa avatu ai se fautuaga i le soalaupulega lea ua faasoa foi i ai le Palemene i lenei vaiaso atoa. E mafai ona tuu i ai le teuteuga lea, tofia le Taitaifono le consultation ma alii ma faipule o le itumalo. Malo faafetai. Ia manatu lea sa tau tulai mai le sui usufono o Lotofaga, se i tulai mai. Pe a faapea o le fuaiupu lava lea e tasi. Ioe lau Afioga, pe lelei foi le avatu uma ona saunoa mulimuli mai ai lea o le Afioga i le Minisita e ou le Tulafono. Saunoa mai. E, o, i le faitau atu i le fuaiupu le 19 lau Afioga a? Ia, o le fuaiupu 19 lea e te saunoa mai ai ua uma ona avatu le fesili a le Nofoa. Oi, ia. Ua uma Toe ona avatu le faaui mai, fesili. Ia faafetai. lau Ia tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e tusa ai o faauilavea e lua i le fuaiupu e 20. Faafetai. Lea ua uma ona faamanino le eseese o le aufaigaluega ma members o le Fono Faavae. O le aufaigaluega, o la e tapena o latou contract employment. E fai faalelei latou saini feagaiga e faigaluega i lalo o le Fono Faavae e auala mai la i totonu o le pulega lea. A o members, na lava ua faamanino, na o le tai 400 latou city allowance e fesoasoani i le faatinoina o tiute ma faiva o le Fono Faavae. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. Fesili po o le a avea le fuaiupu 20 ma vaega o le Tulafono? E le o tali mai le Afioga i le Minisita i le mataupu lea sa ou talanoa atu ai faamolemole. Ia, O ia, faafetai. o lou avanoa lona lua lea. Ia, o lo o ua tulai mai le Taitai o le Malo. Se i ou fesoasoani i le Avanoa lona lua lea o Samatau ma Falelatai. Ioe, se i ou fesoasoani i le sui usufono o Falelatai ma Samatau. Alu e talanoa ma Teleiai. Ia ona manino loa lea. E le tau fai atu, a mea e tau tuu i le Tulafono le soalaupulega. Se o mea na avafatafata. Ioe, lupematasila ma Leulumoega e tausia oe, talanoa lelei i le mea lena e te finagalo i ai. Faafetai, o lea ua maua atu le fautuaga a le Palemia. Ou te le o fai atu o au, o lea ou te fai atu o alii ma faipule o lou itumalo e tatau ona talatalanoa ma le Taitaifono i le tofiaina o tagata e o e sui le itumalo i totonu o le Fono Faavae. Malo faafetai. Fesili po o le a avea le fuaiupu 20 ma vaega o le Tulafono. O i finagalo Afioga i le saunoa ma le ioe. Afioga i le Fofoga Auese Fetalai, leai. faamalie atu lava Fofoga Fetalai. Ua ne i Malie le finagalo o le sui usufono, ua avatu le fesili a le Nofoa ua sau foi le finagalo o le Maota. Ua tautuaupega lou tulai mai. Ona ou te tulai atu i luga ae ua e saunoa mai e le iloa mai e lau, e le o silafia mai e lou tu i luga. Malie lou finagalo, ua e faafofoga mai ua faalua ona avanoa o isi sui usufono. E tatau foi ona malamalama i Tulafono Tumau, ma o lea foi e avatu pepa tou te faitau ai. O le taimi lava e oo ai i le fuaiupu, ua leva ona e sauni e faaali lou finagalo. O lea la na felafolafoai lea e maua avanoa faalua o Samatau ma Falelatai ma Vaimauga 3, sa tatau la o se taimi o avanoa lena e te tulai mai ai. E faamalulu atu e le toe alo i tua le vaa o le Palemene ua uma ona tuu atu le fesili a le Fofoga Fetalai. Ona sa ou faaaloalo se i uma le finagalo o le sui usufono mai Falelatai, e le afaina. Ia, faafetai. Fuaiupu 21, Faatulagaga o Taitaifono ma Soa Taitaifono. Fesili po o le Lau a avea le Afioga i le fuaiupu Fofoga Fetalai, 21. lau Ia, Afioga pe o maua se lo o i ai le avanoa? faauilavea i le fuaiupu 21. Tulai mai Vaimauga 4. Ioe, faafetai tele. Ia, o le vaega lea sa aafia i lata lauga faamolemole. Ia, pei foi ona avatu se tuualalo, ia, o le matagofie o le faaupuga lea i le tatou manual, ia, Taitaifono soofaatasi. Ia, o lea ua aumai le Tulafono, ia, e manatu foi, ia, e pei ona saunoa Palauli anapo, ia, leaga o le faaliliuga, faaliliuga e pei ona taua e le sui usufono mamalu, ia, o Taitaifono soofaatasi, ia, o Ao o le Malo Soofaatasi, ia, a o lea ua sau le tatou Tulafono o le Soa Taitaifono. Ia, o se tuualalo, ia, pe liliu se tofa i le… Ae manatu foi ona o lea ua o lo o sosolo pea i le tulaga o le faaliliuga o tatou pepa o lo o i ai e tuuina mai totonu o le Palemene. Ia ona o lo o i ai se faitau lea i lalo o le e mafai e le Kapeneta ona fuafua pe tatau i se Fono Faavae ona i ai se Taitaifono e toatasi po o ni Soa Taitaifono se toalua. Ia manatu o lea e faasino i itumalo ia ia matou ia ua lavea i totonu o le saofaiga o Fono Faavae. Ia manatu, ia e le afaina lea, o lea ua matagofie le faataotoga ua tuuina mai i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Faafetai. Ia, o leaga o lea ua e toe tali e le afaina lea i lau saunoaga. O lona uiga o lea ua e toe tali, o le a le tuu atua la se avanoa o le Minisita. Fesili po o le a avea le Ia, fuaiupu lau Afioga i le 21 ma Fofoga vaega o le Fetalai, Tulafono. Fofoga Ia, Fetalai, lea la ua semeamanu e maua le i lou uma avanoa, le… saunoa mai, saunoa Ia, mai. faafetai. O lea la ua matuai leo tele atu lava i le isi taimi. Lau Afioga, maua mai le vaega e 20 lea ua pasia, O lo o i ai le o lo o i ai le faasinoga i le upu lena e faa-Samoaina e aofia ai ma le Sui Taitaifono, faapalagiina including a deputy chairperson. O lea la ua i le vaega i le fuaiupu e 21, o lena ua tau mai ai i ina, faailoa mai ai i ina ia le fuafuaga mo Taitaifono ma le Soa Taitaifono. Ae le o i ai la se e le o i ai se faamatalaga po o le a la ni o a ni tiute a le Deputy Chairperson na e taua mai le 20 lea ua pasia. O au foi la tuualalo, e tatau ona i ai se faasinomaga o a ni responsibilities a le Deputy Chairperson lea pe a faapea e uma ifo ona tofia lea o se Sui Taitaifono, e le o i ai se faasinomaga i ona tiute. Ma le faaaloalo lava. Pe tatau, o le a se finagalo e tuu i ai i totonu. Ae po o le a foi la se se lona uiga e tau lava ia o le Sui Taitaifono ia po o le Taitaifono sili. Ia ma le faaaloalo. Lau Afioga i le Minisita, ia o le 21 lea e sau ai le faafesili, Soa Taitaifono ma le Taitaifono Soofaatasi. Ia faafetai. Atonu lava e manino foi ma faamalamalama atu lea tulaga. Ae tanai nei i taiala ia sa avatu ma ave i ai tusi, e leai lava ma se eseesega, e tutusa lelei. Na o le pau lava le eseesega, o le compulsory o le saini o le Taitai A lea sa i ai, ia ma sui o members. A o latou aiatatau i le faatinoina o le poloketi ma mea uma lava, o lo o tutusa lelei, equal rights lelei laua i le faatinoina o le Fono Faavae. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia o lou avanoa faalua lea, saunoa mai. Tonu lava lena na alu atu ai le fesili, e faapefea ona tutusa ona ua manino lelei mai ia responsibilities a le Taitaifono ma le Soa Taitaifono, e le o faapea mai e aofia atu ai ma le Sui Taitaifono. A upu lelei la i totonu i i, ona manino ai lea ia tiute o le Sui Taitaifono. E le mafai ona alu ai faapea, oi leai, e alu atu ai ma oe le Sui Taitaifono i tiute o le Taitaifono ma le Soa Taitaifono. E fai feoloolo, e faigofie lava le phrase e alu ai i lalo. Tuualalo lea ma le faaaloalo. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita mo le avanoa lona lua o Falealupo. Atonu e le o manino tele le sui usufono lea i le tulaga lea. O le Soa Taitaifono e tutusa lelei, e le o le Sui Taitaifono le isi ae Taitaifono le isi. O le Soa Taitaifono e tutusa lelei laua i totonu o le Fono Faavae. O le Sui Taitaifono i totonu o Fono Faavae lea e lavea i totonu i members ia e 20 ma le 14. O latou la ia e o e faatino tiute ma faiva pe a faapea ua le auai le Taitaifono o le Fono Faavae po o Soa Taitaifono. A o le mea lea ou te tau matau atu, o la e faapea mai le sui usufono lea, e Taitaifono le A ae Sui Taitaifono le B. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. Fesili po o le a avea le fuaiupu 21. E i ai se avanoa 2 C faamolemole? Ona Mo le matuai ofa, tulou lava le Afioga i le Lea, ia Minisita. lelei, leaga o lea ua e faafesili, lea o le a faamalamalama atu e le Fofoga Fetalai i lau Afioga i le sui usufono mo Falealupo. O le vaega lea o le tatou Tulafono e tau o le auiliiliga, e lua ou avanoa tai 15 minute. Ua maea la lou lua avanoa tai 15 minute. O le mea lea, ia, e tusa o lau fesili ua faamalamalama atu e le Fofoga Fetalai. Ua maea la ou avanoa, o lea foi ua talifuaitau mai le Minisita. Ia, Faleata 1, e i ai se... O e tau fesiligia se fuaiupu e ave i ai sou finagalo po o le... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia fesili atu i le vaega lea e 21. O ia, mo lou avanoa muamua, lelei saunoa mai. O lea ua matauina i le taua o le Tulafono, o lo o faapea mai o le Taitaifono ma le Soa Taitaifono e tumuai tutusa. O lona uiga la pe mafai ona faamanino mai, o lona uiga la o fono faavae uma lava i itumalo, e tatau ona i ai se Taitaifono ma se Soa Taitaifono. Leaga o lea e aumai i le Tulafono, o lona uiga la, pe avanoa ai la au i le Taitaifono, Soa Taitaifono, ina ia faaleleia ai le itumalo. Ia, se onosai mai lava le Minisita pe afai, o leaga o lea e pei e foliga o le saunoaga a le Minisita na faamalamalama. Pei o le soa, o le Taitaifono ma le Soa Taitaifono, o le vaega lea e mafai ai foi le o le isi o laua la e faipule, a o le isi lea e soa le la galuega. A o le Sui Taitaifono, pei o lea e ave i le vaega foi lele e lavea i totonu o le Komiti e 14 po o le 20. A 14 la sui o lau Fono Faavae, o lo o i ai se Sui Taitaifono e suia le Taitaifono pe a leai. Ae a 20, e tatau foi lava ona i ai se isi o le 20 lea e avea ma Sui Taitaifono e suia le Taitaifono. E ese la le uiga o le upu sui ma le uiga o le upu soa. ua maua mai. Ae tulai mai pea lau Afioga i le Minisita pe a faapea i le tulaga leaga ua lua sui usufono ia e saunoa i ai. Faafetai. Atonu o lena ua matua manino lelei lau faamalamalamaga lau Afioga. Tusa lelei ta faamalamalamaga. Faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, avanoa faalua faamolemole. E te le i saunoa muamua i lou avanoa faalua, o lou avanoa muamua lea i le mataupu lea. Ia Lau tulai mai. Afioga i le Fofoga Fetalai, pe a maua se Tulai mai. avanoa. Tulai mai Vaimauga 4. Faafetai. Leai o le itu e fia faamalamalama ona o lea na saunoa le Afioga i le Minisita, tumuai tutusa. Ia a o si ona lave pei ona lea na faamalamalama mai, e saini le Taitaifono ae le saini le aso Taitaifono i mea o pe a i le tusi siaki po o le teugatupe. O le vaega lea e fia fesoasoani atu ai, ia o le eseesega lena lau Afioga. O Ia, se i tulai mai le Minisita. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ou te talitonu o le isi lea soa Komiti, soa Taitaifono. A o lea ou te le iloa o lea faatoa ou maua atu, e le o saini i le la tusitupe. Ae le o faapea o fai atu e sa le saini le soa Komiti. O lena e te lua saini faatasi i le soa Taitaifono, o lena e te lua saini faatasi i le lua bank account. Ma le faaaloalo. Fesili po o le a avea Lau fuaiupu Afioga i le 21 ma vaega o le Lau Ia, Faasaleleaga 3, e i ai se isi mea e ese mai le faamalamalamaga a le Afioga i le Leai, Minisita? o lea e pei e tau confuse le vaega lea o lo o talanoa i le taimi lenei, a o lea ua manino atu foi lou sui usufono i le faamalamalamaga a le Minisita. O soa Taitaifono lea e i lalo o le 21, tutusa lelei malosiaga, tutusa lelei responsibility. O luga o le 20 lea e i le Deputy, lea e tau confuse laitiiti ai. O le Deputy la, lea e pei ona e saunoa, e piki mai le 20 ma le 14. Lea ua ou faamalamalama faa-Minisita i le matou vaega e malamalama atili ai. Ma le faaaloalo, faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo se Lau avanoa. Afioga i le Vaega 21. Ia, se i onosai mai Faleata 1 se i tuu atu le avanoa ia Siumu i le soa ma le sui lenei. Saunoa mai Siumu. Malo faafetai i le vaega 21 lea. Matau foi i lenei foi afiafi i tulaga e pei ona i ai, faafetai foi i le Afioga i le Minisita. O se fia malamalama i le vaega lea o le faaaogaina o le upu lea o le compulsory i le saini. E tumuai tutusa, ia lea foi ua faafofoga atu i le Minisita. Pau le mea lau Afioga i le Minisita, ia ona o le faaaogaina o le upu lea compulsory o le saini o le tatou Taitaifono. Ia i tulaga e pei ona i ai, a o le taua o vaega ia o Taitaifono soa faatasi, e maua le galulue faatasi i tulaga e pei ona i ai, tutusa la galuega, ia ae eseese lava i le vaega lea o le compulsory, aua e le mafai ona saini le soa Taitaifono, e taua tele le Taitaifono ia i tulaga. E manaia foi le faamalamalamaga e le Afioga i le Minisita o vaega ia ma tulaga e pei ona i ai. A maua la se avanoa e faa-compulsory ai le soa Taitaifono, ia ua manaia tele lau Afioga i le Minisita. A o le faataatiaga ia, ua manino lava le vaega lea ma le faaaloalo. Lau Afioga i le Ia se i tuu atu le avanoa i le sui usufono o Lotofaga faamolemole, la na saunoa muamua mai. Malie Afenoa Faleata 3. Faafetai. Faaauau atu pea i le tatou fuaiupu lea. O le 21(2) A ma le B i le tatou talanoaga lea e fai aemaise mo itumalo o lo o i ai ia soa Taitaifono. O lea la o lo o faapea mai, o lea ua saunoa mai le Minisita, leai e tutusa lava, e i ai saini. Ae peitai, i lalo lava o le mataitusi o le Tulafono, o lo o faapea mai le (2) e faapea; (2) fuaiupu (A), so o se eseesega i matafaioi, galuega tauave, tiute po o le pule a soa Taitaifono, ma b) pe tatau ona tutusa le pule a soa Taitaifono pe eseese tulaga o le pule. O lona uiga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e faamalie atu pei e le lelei le faapea atu e le o sao le saunoaga a le Minisita, ona o lea lava e fai mai le Tulafono i lalo o le faatonuga a le Kapeneta, e mafai ona faatulaga eseese ia Taitaifono soofaatasi lea, e mafai. Ia na o le pau lava lena o le mea e faasilasila atu, tele le avanoa e faatulaga. Ma o lea e laga mai e isi a tatou sui usufono i le upu lea saini moomia po o le compulsory. e manaomia ai le Taitaifono A pe a. Ae o vaega la ia o le Tulafono lea 21 (A) ma le (B), o lo o avanoa ai le faatulaga eseese mai le faatonuga a le Kapeneta o mea e oo i ai malosiaga o Taitaifono ia soofaatasi. Ma le faaaloalo. Se i tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga. Ia se i onosai mai le Minisita se i tuu atu le avanoa ia Faafetai, atonu e faafetai lava, e tusa lelei lava lou manatu ma le finagalo lea ua saunoa i ai le Sao Faapito. O le mea moni, o lea e manino i le faitalia a le Kapeneta e filifili ai. O le Kapeneta foi e i ai le malosiaga e fai ai pe tutusa la malosiaga. O le tulaga lena e manaia le saunoaga i le faalogologo ae le o tusa ai ma le Tulafono. Afai e moni, sao tatou upu ma tatou, e le tatau ona i ai vaega ia i totonu o le Tulafono. Ma le faaaloalo lava. Ia malie afenoa lau Afioga i le Minisita, talu ai o lea ua tatou taunuu mai i sina tatou malologa o le afiafi, ona i ai lea o le manatu o le a tapena mai le tali mautu a le Minisita, talifuaitau ai finagalo na lagalaga i le fuaiupu lea e 21. Ou te faasilasila atu ua faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa faaafiafi.